Kardom kado ko binili lamar jan kilang werbang pubang pitum to an pansame pini alamar jan laki ilitum sorlotum egg quality ko son skache pa me jima papan ilitum sorlotum la reproductive age lo polo tang tela bangso issue ma tela bangso problem ke face nang atum do o lasti pini alamar jan kenang litum hans nang ke wan pilo home remedy mate naturally ko son si egg quality pa me papo egg quality yong se henodak polo tang te concept un e jong hele try sita hospital le dam jong he doctor long le dam jong he sita me concept si un e egg quality jong se henodak polo tang te egg quality ta mesen angji la pen sperm quality mate semen quality ta mesen angji la hini jong se mesen lo bote ke concept e chat piglo la pen pini ala marjan ke nangli tum hasna ke wan pilo la bangso problem ke face mate la bangso problem pen chepa jog je phan ke bor ia to phan ke wan pilo nangli tum jong se ni channel aki milang polo tang te subscribe ik tha nangli tum subscribe lo polo tang te la puson ala marjan kai ke ta thek pon long ji la pen la bangso ala marjan ke lang ning sam polo tang te like ti ik tha la pen comment na lo kopini nang ke than dun ji mate nang ke mom dun ji nang ka judun ji do polo tang te comment lo nang tok dun ik non la se pang cheng dam lo na bangso ala marjan ka salam ke egg quality ke pa me phan hem mi thang hem along ka chepa meji ko son lo hospital dam lo biji do wai hai ta en lo sitami mi de mate thang ta kali de an ke chelang ta biji do wai la hai ke permanent phan kali temporary phan shot ka chelang tik mate la chutik an we medicine ke en ki tang lo course ke jutlo pulo tang te la ka ko chipur thu de ti mate chisu thu de ti sitame naturally hem home remedy emithang kachere emithang ka chipa jok lopte lakke permanent lo lakke chipa jok de khangjang po mati medet khangjang po la se pini bang egg quality chipa meji blote ke chengsi ili bang phan ekop thepi ke bang polo tangte ekop chipa bichet nangji chungkreng pi ka bang polo tangte average chipa bang nangji chipa leng chet nangji la ke chengsi lo na pen hini abang ke lang jun pik nangji lang ki jun lata ilitum la plastic pen ki bi la hai hormu pen ki bi pot bangkali steel pen glass pen ki bi alang hai si jun nangji la pen third han clear han arvo han pinene adjust tama clear han cho pik nangji a clear la pen fruits la ilitum fresh kilo non a season hot a fruit kopi manona season la fresh la chopik nangji la pen amu hormu elito amu hormu ta chopik nangji market long ki jor do amu hormu la pason badam do ji gopi pine la dry fruit se la chopik nangji ani wang la li long thek long e pustame mantune pen ke ilitum long tangka do pini bute la chonam dam nangji la pen ilitum pomegranate mate dalim la pumale chota chok kali pulo tangte ajos lata equality phan mi pigan lo la pen periods blood flow hot chong si jum hek pulo tangte la dak ta kirap thei pik an lo pen cinnamon ti mate dalchini ti lata egg quality improves i phan mate periods hot la pok chokor la ki pam eji phan mi pik an lo la pen amla juice lage junta egg quality pam eji phan mate pa improves i phan mi pik an lo